Kardom. Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kirla channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Pini ta labangso video along ilitum isi Karbi asarlamthe aputhak le chethan-iklo nang. Asarlamthe ke ilitum ke-ongdung atum arjulongpo tahai. Lapen hala asarlamthe ke chori si cholong manthu alangpong. La kopi aphansi kepudamlo. Labangso asarlamthe kejongdam sonni do. Eson abang ke lapu henlo. Chori chepaduklo pulote longpo pu aphansi pudam. Manthu lake, anut hako kuhut ke manthu ke lake ador dopik pule puta chok, hako ke la anuttin ta long-ede. Komatne ke chepaduk, mane dam kiri dam, ok ri dampo, chothappo, latumsi cholonglo. Ri dam nanglang, ok ri damdet aphi langponglo, thap nanglang, la-ansi manthu cheman. Lasi chepaduklo pulote, ri pen chepaduklo pulote, longpo pu aphansi pudam. Isi abang puthot, isi abang ke lapu henlo. Thang kem ason ave pen klemrok pulote lake phosetpo pu aphansi pudamlo. Athema sai keklem jat aklem pulote pine kemang doni, karlen doni. Seta lahai karlen ave, ason avedet pen klem ta avedetlo pulote lake phosetpo pu aphansi kepudam. Kurvangthu.